ini dia mesti bersama-sama ya. Kenapa dia bukan menggunakan kalimat au taqwallah au husnun, enggak, wa husnu. Dan dia bilang, Nabi SAW bilang yang menyebabkan orang ini dimasukkan ke dalam syurga ialah dia takut kepada Allah, dengan arti kata dia bertakwa kepada Allah, dan dia berakhlak dengan akhlak yang baik. Maka tidak cukup kita beribadah jemaah kalau kita memang tidak punya akhlak yang baik. Sehingga saja di kampung itu kalau dia ada, ya Allah, ngeri orang, takut orang. Kalau dia ada saja macam merasa Allah Akbar, sasak dada. Belum lagi dia bercakap, baru dia datang, sasak dada kita. Kalau dia sudah bercakap, tidak tahu, gila kali kita. Ada orang itu? Ya ada. Sehingga saja orang, ya harap-haraplah dia itu tiada sudah dibuka bumi itu. Bayangkan gitu. Luar biasanya akhlak orang macam gini. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dapat kita ambil pengajaran untuk masuk surga Allah Subhanahu wa taala itu hendaklah kita bertakwa. Maka takwa itu bukan sekadar kita laksanakan perintah Allah itu, bukan. Tetapi ketika kita laksanakan perintah Allah tadi, mesti prinsip 3 itu mesti ada. Taat, sungguh-sungguh, sabar. Itu mesti ada. Kalau tidak ada 3 elemen ini jemaah, maka sukar untuk kita laksanakan. Ada orang mampu solat subuh? Ada. Tapi ada orang sangat sukar untuk bangun solat subuh. Sekali dia subuh jam 7 pagi. Suku awat, suku orat. Sebenarnya subuh buat juga. Tapi begitu jadi rutin dia lah pula. Jam 7 pagi, jam 7 pagi. Apa barang? Habis, waktu syuruk sudah habis wah. Limpas waktu syuruk. Sekarang waktu syuruk jam berapa? 6 berapa itu? 6 menit kah? 6.15 kah? 6.30. Baru tu dah aku. Subuh dah mak. Allah Akbar. Orang pergi di ada orang memotong rendah. Bayangan tu. Ada orang sukar untuk salat maghrib berjamaah. Sabab awatat. Selagi indah dengar azan, indahlah berarti main bola. Dulu. Selagi indah terdengar azan, indah berhenti main bola. Selagi boleh nampak bola tu, selagi itu masih bermain bola. Pang. Sekarang dah ada sudah. Masih ada kali anak-anak kita main bola? Masih? Dah ada sudah. Semuanya main bola di sini. Kita punya doktor di sana pun, juga pun susah cari makan sudah. Siapa main bola di sini sudah? Sini ada. Kan? Allahu Akbar. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhlak mulia juga sama kedudukannya dengan orang yang berqiyamul lail dan berpuasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan sama kita, kelebihan orang yang punya akhlak yang mulia ini diumpamakan seperti mana dia berqiyamul lail dan berpuasa. Senang ke berqiyamul lail, bangun tengah malam? Senang tak? Susah. Bukan senang. Nabi SAW saja yang konsisten itu. Sultan Muhammad Al-Fatih saja yang konsisten. Kalau tidak mampu dia itu menawan kota Konstantinopel itu. Ketika dia bawa semua dia datangkan semua bulatan terada hampir 250.000 itu. Lalu dia memilih siapakah di antara daripada 250.000 itu untuk menuju ke kota Konstantinopel. Bagaimana cara dia pilih? Di antaranya siapakah di antara mereka yang daripada dia balik sampai sekarang ini yang sentiasa menghidupkan qiyamul lail, yang berdiri cuma dia sendiri saja. Bayangkan itu. Sultan Muhammad. Terakhir kita kongsikan akan satu hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan betapa pentingnya akhlak ini dalam agama ini. Sehingga kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara kelebihan orang yang punya akhlak yang mulia ini nanti dia sangat dekat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di akhir kelak. Maka ini hal yang sangat kita tuntut, yang sangat kita mahu. Daripada Sayyidina Jabir, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinakum akhlaqan." Kata Nabi, sesungguhnya termasuk orang yang paling aku cintai. Nabi kasih tahu, termasuk orang yang paling Nabi cinta ini. Siapa dia? Termasuk orang yang paling aku cintai, kata Nabi, dan yang paling dekat kedudukannya denganku pada hari kiamat antara kamu ialah orang yang paling baik akhlaknya. Nabi kasih tahu, di antara orang yang paling Nabi cintai dan paling dekat sama aku nanti di akhir kelak, orang yang paling baik akhlaknya. Lalu kata Nabi SAW lagi, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yaumal qiyamah as-sarsaruna. Lalu kata Nabi, dan sesungguhnya orang yang paling aku benci. Tadi orang yang paling aku cintai dan dekat sama aku nanti di akhir kelak, orang yang paling baik akhlaknya, paling molek akhlaknya, paling elok akhlaknya. Tapi ini nanti kata Nabi, sesungguhnya orang yang paling aku benci dan yang paling jauh kedudukannya daripadaku pada hari kiamat ialah sarsarun. Maka apakah yang dikatakan sarsarun? Sarsarun ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para ulama menafsirkan ialah sarsarun itu ialah keadaan orang itu paling banyak bercakap, banyak cakap, banyak bohong. Cakapnya saja yang mau didengar. Ini sarsarun. Jumpa orang macam gini, sudah biasa di keliling kita. Hanya katanya saja yang mau didengar. Orang bagi penangan tidak betul, semua salah. Hanya dia saja, karena dia sudah paling lama makan garam. 1 tan metrik sudah garam dia telan. Sebab kau lakat mulok. Kau tidak boleh kasih nasihat saya. Kau masih muda. Kau baru 1 kilo garam. Saya 1 tan, 4 bundar tinggi. Cepat marah, sedikit marah, sedikit marah. Karena tegur sedikit marah. Walaupun ditegur itu betul, marah saja kerja. Sarsarun. Maka sarsarun ini juga jemaah termasuk yang orang yang Nabi benci dan jauh daripada Nabi SAW nanti di akhir kelak. Walaupun dia akan masuk surga Allah Subhanahu wa taala, tapi Nabi tidak suka dia. Dan jauh dah daripada Nabi. Lalu siapa lagi? Wal mutasyaddiqun. Siapa wal mutasyaddiqun ini pula? Yaitu orang yang berpura-pura fasih. Tahu berpura-pura fasih? Ini hanya dia saja yang paling benar nih. Maka orang lain tidak benar. Kalau tadi itu hanya cakap dia saja yang paling yang tidak boleh tidak boleh didengar. Cakap dia saja yang mau didengar. Orang ini pun sama juga. Sapesen juga orang. Orang yang sama juga. Yang kalau berbicara hanya mereka saja yang mau diangkat-angkat. Kalau orang cerita tentang bola, dia pun cerita tentang bola, maka dia yang paling bola. Orang cerita tentang kereta, dia juga yang cerita tentang kereta, maka dia paling kereta. Orang cerita tentang injin motor, dia pun cerita tentang injin motor juga, maka dia paling injin sekali. Orang cerita tentang sawit, dia pun cerita juga tentang sawit, padahal tidak ada sawitnya. Orang cerita tentang bubuk, dia pun membubuk juga, padahal membubuk pun belum pernah. Kion Sada pun dia tidak kenal. Dan kion Sada, kion Sapat, kion Korok pun tidak kenal. Pun dia cerita juga tentang berselin. Orang bertahan makanya. Serba-serbi dia tahu. Maka orang macam gini, siapa yang Nabi bilang mutasyaddiqun. Pun Nabi dan juga benar benci orang-orang ini. Aku benci. Dan dia jauh daripada aku nanti di akhirat.